Phuloni Higher Secondary School Pathu Aklam long Ningkan Kimi Katalon pon. Thang ni pha ECR ni Phuloni constituency ke parlo. Phuloni Higher Secondary School Pathu Aklam long Phuloni Sports Association Lapen KSA Phuloni Head Branch Atum pen patir ponsi. Ke chengsi Karbi Ningkan Kimi Phuloni Higher Secondary Pathu Aklam long padopono. Bangso jameng ada por phai troksida por molong. Phuloni Sports Association Lapen KSA alama pagjar pon pensi sayang deng pangchim pono. Ke chengsi la ke ada por phai troksida chiti ma por pen harokha tiniali pen Phuloni Higher Secondary School Pathu Aklam long an nok beki kat padopono. Bangso aphin Phuloni Higher Secondary Pathu Aklam long sonsurika chimong make deep headband balting ke thing chong ho ki jon ke kat ka chibai ke chon ka chibai mate long jam la pen hon ki jeng hai ho ka chipade padopono. Bangso aphin Ningkan Kimi karcho amai sitami padopono. Rajan Togbi President Phuloni Sports Association ahin pen kachipa hem phupon amailong Bisnu terang pensi aluhi pajini pono. Lapen mailam the Phuloni KSA President Mukasong teron ahin pensi than pajirbi pono. Mailong aluhi sarpoman pen kachitongnut laki Nirja Togbi Phuloni Harmon Club Founder General Secretary chitongnut. Lapen manping aluhi aman pen sangpi Sabina teronpi Rajsai Klemangpi chitongnut. Kachupa aluhi aman pen Phuloni KSA samaipu Pronason Rongphar Karbi Charlie jutang aterang mate KLJA General Secretary Akas Rongpi Konglong Kro Rajsai Klemangphu Monindra Be Rajsai Klemangphu Gulson Kro Rajsai Klemangphu Sarkari Gaumbura Manik Teron Lunsepo Manik Singnar Lunsepi Nazima Rongche Honpi Lapen Sangpi Basapi Kropi Rajsai Klemangphiatum Chitongnut Mailong ason kachipate along kachipa haiduna bang phiatuma phan nong e pajirpono Lapen kangkhrum kangsaya tuma phanta archupono Mai jude dapi kadu kavi kachitong nun aluhi Lapen KSA Lapen Phuloni Sports Association atum do ansitami mari san pathik pon pensi Ningkan Kimi ningche panong pon rintilo Music Hansi report Karbi Daily News